So today we'll discuss some important topics. Especially the first topic is that why electric field is zero inside a conductor. এটা কণ্ডাক্টৰৰ ভিতৰত তোমাৰ টোটেল যিটো ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড থাকে সেইটো সদায় জিৰ' থাকে ইন ইকুইলিব্ৰিয়াম। চ' বেচিকেলি তোমাৰ কি হয় ইয়াত তুমি দেখা পাইছা, এটা মই কণ্ডাক্টৰ লৈছোঁ, এইটো এটা কণ্ডাক্টৰ, ঠিক আছে, ABCD. চ' ইফ আই প্লেচ দিছ কণ্ডাক্টৰ ইন এন এক্সটাৰ্নেল ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড এণ্ড দিছ ইজ দ্য ডাইৰেকশ্যন অফ দ্য এক্সটাৰ্নেল ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড, এইফালে ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডটো গৈ আছে, এইটো এক্সটাৰ্নেল ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড. চ' ডিউ টু দিছ ফিল্ড দ্য ইলেক্ট্ৰন উইল মুভ ফ্ৰম দিছ ছাইড ফ্ৰম AB টু DC. তো ইয়াৰ পৰা এইফালে তোমাৰ ইলেক্ট্ৰনবোৰ মুভ কৰিব, কাৰণ সদায় ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডৰ অপজিট ডাইৰেকশ্যনত তোমাৰ ইলেক্ট্ৰনবোৰ মুভ কৰে. চ' ডিউ টু দিছ প্ৰচেছ চাম নিগেটিভ চাৰ্জ আৰ প্ৰডিউচ ইন দিছ ছাইড এণ্ড চিমিলাৰলি পজিটিভ চাৰ্জ আৰ প্ৰডিউচ ইন দিছ ছাইডছ এণ্ড দিছ ইজ কল্ড দ্য ইনডিউচ চাৰ্জ. চ' এই ইনডিউচ চাৰ্জে এখন কি প্ৰডিউচ কৰিব, সিহঁতে এখন ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড প্ৰডিউচ কৰিব এণ্ড দেট ইজ কল্ড ইনডিউচ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড. অ'কে, চ' দিছ ইজ ইনডিউচ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড, EP. এইফালে আছে ডাইৰেকশ্যন দেখা পাইছা. তো দিছ ইনডিউচ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ট্ৰাইজ টু ষ্টপ দ্য ফ্ল' অফ ইলেক্ট্ৰনছ. তো ইহঁতে কি কৰিব, যিবোৰ ইলেক্ট্ৰন ফ্ল' হৈছিলে সেইবোৰ ৰখাবলৈ ট্ৰাই কৰিব. যেতিয়া দিছ ইনডিউচ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড উইল বি ইকুৱেল টু দ্য মেগনিটিউড অফ দ্য এক্সটাৰ্নেল ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড দেন দ্য ফ্ল' অফ ইলেক্ট্ৰনছ উইল ষ্টপ. তো তেতিয়া যিবোৰ ইলেক্ট্ৰন মুভ কৰিব সেইবোৰ কি হৈ যাব, বন্ধ হৈ যাব, আৰু তেতিয়া হোৱাট উইল দ্য নেট ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ইনচাইড দ্য কণ্ডাক্টৰ, দেট উইল বি জিৰ'. এণ্ড দিছ ইজ দ্য ৰিজন that electric field inside a conductor is always zero. ঠিক আছে. Now electric potential is constant throughout the volume of the conductor and has the same value as the surface. So যদি তোমাৰ এটা কণ্ডাক্টৰৰ ভিতৰত ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডটো কি হয়, জিৰ' থাকে, then if you want to bring surge from one point to another point inside a conductor, then the total work done is zero, কাৰণ তাত কোনো ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডে নাই. Then what is the potential difference? Zero. So if potential difference is zero, suppose the potential difference is suppose মই লিখিছোঁ এনে এটা দেখিছোঁ as potential difference কিমান, suppose V1 minus V2. If this is zero হয়, that means what, V1 equal to V2. So if V1 equal to V2, that means potential is constant everywhere. Am I right? So in this way we can say that the electric potential is zero, also constant inside a conductor. And also we know this relation, I think you know about this relation, E equal to minus dV by dr. Now E equal to 0 inside a conductor. So that means what? When E will be 0, only one condition is there, if V is constant. If V is constant, if you differentiate the V with respect to any variable, that will always give you 0. So from these things also we can say that V equal to constant. But basic thing is that if you want to bring a charge from one point to another inside a conductor, the total work done is 0, as there is no electric field and potential difference is 0. So if potential difference is 0, that means V1 equal to V2. Okay, so potential constant again. Now what is electrostatic shielding? So it is basically the phenomena of protecting a certain region of space from the external field. The কোনোবা এটা ৰিজন তোমাৰ এক্সটাৰ্নেল ফিল্ড এখন তুমি দি আছে, তাৰ পৰা তুমি প্ৰটেক্ট কৰিবলৈ যিটো ফেনোমেনা, সেইটো হয় ইলেক্ট্ৰোষ্টেটিক শ্বিল্ডিং. ঠিক আছে. এতিয়া আমি জানো যে ইনচাইড এ কণ্ডাক্টৰ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড জিৰ'. চ' যদি মই কোনোবা এটা বস্তু প্ৰটেক্ট কৰিব বিচাৰোঁ, তাৰ চাৰিওফালে যদি মই হল' কণ্ডাক্টৰ দি দিওঁ, ঠিক আছে, ইফ আই এনক্ল'জ চামথিং বাই চাম হল' কণ্ডাক্টৰ, তে তাৰ ভিতৰত কি হ'ব, তোমাৰ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড জিৰ' হৈ থাকিব. তো সেই বাহিৰৰ যদি এক্সটাৰ্নেল ফিল্ডৰ পৰা কোনো মানে প্ৰব্লেম নহয়, তাৰ কোনো এফেক্ট নাপায়. তো সেইটোকে কোৱা হয় ইলেক্ট্ৰোষ্টেটিক শ্বিল্ডিং. চ' সেইকাৰণে থাণ্ডাৰষ্টৰ্মত তুমি কি হয়, always try to be inside a car or bus than in a free space. If you are moving in a free space during the thunderstorm, that is very risky. So always try to be inside the car or inside the bus if you are in a road. Because there you have the metallic body of the car that provides you the electrostatic shielding. The metallic body turn in a কাম কৰিব, এটা hollow conductor নিচিনা কাম কৰিব. তো তাৰ ভিতৰত তোমাৰ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডটো জিৰ', চ' এক্সটাৰ্নেল ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড তুমি তেতিয়া বাচি যাব তোমাৰ. ঠিক আছে. চ' সেইটো এটা কথা, দেট ইজ কল্ড ইলেক্ট্ৰোষ্টেটিক শ্বিল্ডিং. এতিয়া আৰু এটা কৈছে কি আৰ্থ কণ্ডাক্টৰ মানে আৰ্থিং কৰিও তুমি শ্বিল্ডিং কৰিব পাৰা. তো আৰ্থিং মানে কি, চাপ'জ তোমাৰ এইটো পজিটিভ চাৰ্জ আছে, তো এইটো এটা কণ্ডাক্টৰ, ঠিক আছে. তো
তো ইয়াৰ পৰা ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডটো তোমাৰ কি হৈ যাব, পাৰ হৈ গৈ আছে, দেখিছানে যিমান ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড পাৰ হৈ গৈ আছে এই কণ্ডাক্টৰটো বিয়ণ্ড কণ্ডাক্টৰ গৈ আছে। চ' নাও ইফ আই কানেক্ট ইট টু দ্য আৰ্থ অৰ আৰ্থিং বুলি কোৱা হয়, then the positive charge will flow to the ground and the electric field will not pass through this conductor. তেতিয়া ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডটো কি হ'ব, পাছ হৈ নাযায়, ঠিক আছে, কাৰণ তোমাৰ পজিটিভ চাৰ্জটো নাথাকিব ইয়াত, ঠিক আছে। চ' ডেট এফেক্টিভ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড উইল বি জিৰ'। চ' সেইকাৰণে আৰ্থিং কৰিও তুমি কি হ'ব পাৰে, বস্তুটো ছেভ কৰিব পাৰি। চ' দেট ইজ অলছ' কল্ড ইলেক্ট্ৰষ্টেটিক শ্বিল্ডিং। So now let's move to a very important topic that is called dielectric constant or relative permittivity. Already we discussed in Coulomb's law. So Coulomb's law ki ase in vacuum, the force between two charges can be written as q1 q0 4 pi epsilon naught r square. So this is the quantity epsilon naught. This is the permittivity in free space. This is the permittivity in free space. But if you consider a different medium, if you place two charges in different medium, then what will be the force? This is the force. So here I cannot write the permittivity in free space. I have to write the absolute permittivity. ঠিক আছে, কিহৰ কাৰণে, কাৰণ মই আগতে কৈছোঁ যে absolute permittivity কিহৰ কাৰণে লিখিব লাগিব, কাৰণ বেলেগ মিডিয়াম হ'লে একচুৱেলি কি হয় তোমাৰ এপচাইনন মানে কিমান, এপচাইনন নট ইনটু এপচাইনন আৰ। দিছ ইজ দ্য পাৰ্মিটিভিটি ইন ফ্ৰী স্পেচ, দিছ ইজ দ্য ৰিলেটিভ পাৰ্মিটিভিটি। চ' ইন ফ্ৰী স্পেচত কি হয়, দিছ ৰিলেটিভ পাৰ্মিটিভিটি অৰ ডাইলেক্ট্ৰিক কনষ্টেণ্ট অলৱেজ 1. চ' এপচাইনন ইকুৱেল টু কিমান হৈ যায়, এপচাইনন নট। চ' সেইকাৰণে ইয়াত তোমাৰ এপচাইনন নট লিখা হয় in free space or in vacuum. But in case of medium, you have to write this total term. But why? Because this relative permittivity is not unity in different medium. So you can eto likha hoy. Now f naught by fm kiman pam eto, this by this, how is that? So epsilon naught can be written as epsilon by r. So this is get cancelled. So this is the definition of relative permittivity or dielectric constant. ঠিক আছে, this is the ratio between the force of the two charges in the vacuum to the force of the two charges in the any medium. So এনেকৈ এটা definition দিব পাৰি। Now if you want to write the definition of relative permittivity or dielectric constant in terms of capacitance, already we discussed these things in our last class, that the capacitance of a parallel plate capacitor, if the conductors are placed in a vacuum and in between the conductor if there is air or something, then what will be the ki hoy capacitance, already we discussed kiman paisilu। aru jodi tumar conductor tur bhitorot duita conductor bhitorot mane jodi capacitor tar bhitorot jodi dielectric slab ekhon di joa, tetia tar jetu capacitance kiman hobo, cm paisilu ami last class ot। aru jodi ekku nidia teta c naught hoy, ঠিক আছে। so যেতিয়া আমি তাৰ ৰেচিঅ'টো আমি লৈছিলোঁ, দুইটাৰ যিটো ৰেচিঅ' যদি লৈ লোৱা, তাৰমানে এনেকুৱা টাইপৰ আছিলে বস্তুটো, মই আকৌ এবাৰ কৈ দিছোঁ ইয়াত। চি নটটো কিমান আছিলে, এপচাইনন এ বাই ডি আই থিংক না, সেইটো আছিলে। আৰু চি এমটো কিমান আছিলে তোমাৰ, এপচাইনন এ বাই ডি। চ' এপচাইনন মানে কি, এপচাইনন নট এপচাইনন আৰ এ বাই ডি, ঠিক আছে। তো এইটো এটা পালা আৰু এইটো এটা পালা। চ' নাও জাষ্ট ডিভাইড দিছ চি নট বাই চি এম, কিমান হ'ব, 1 by ER. So we can write epsilon r can be written as Cm by C naught. Okay, this is called dielectric constant or relative permittivity. Now you can define the relative permittivity using this equation also. এই equation to তুমি define কৰিব পাৰা। তো কেনেকৈ define কৰিবা, this is the ratio between capacitance of a capacitor with dielectric in between the plates. This is the capacitance of a capacitor and we have placed a dielectric in between the plates, and this is the capacitance of the same capacitor but we have not placed anything, so there is a vacuum. Okay, so this ratio is called the dielectric constant. So ইয়াৰ পৰা তুমি তাৰ definitionটো দিব পাৰা। So that's all about the relative permittivity and dielectric constant, and also we learned about the electrostatic shielding, then why the electric field inside the conductor is zero. If electric field is zero, then obviously the potential is constant. Okay, then also we learned something about the earthing. So all these things you have to keep in mind very clearly. Okay, thank you.